Сарсын бэс ыйын аҕыһыгар Россияҕа социальнай үлэһит күнэ бэлиэтэнэр. Киһи эрэ барыта бу үлэҕэ сөп түбэспэт, сүрэҕин баҕатынан, дьон олоҕун тупсарар соруктаахтар эрэ ылсаллар. Таатта улууһугар дьоҥҥо көмөлөһөр аналлаах, ураты үлэлээх дьон туһунан Вера Матвеева бэлэмнээбит сюжета. Улуус үрдүнэн 39 киһи анал курс ааһан билигин 62 киһиэхэ күүс-көмө буола сылдьаллар. Дьиэ-уот ис-тас үлэтиттэн саҕалаан кырдьаҕастары кытта бириэмэлэрин бииргэ атаарыы, Сууйуу-сотуу, аһатыы онтон да атын эбээһинэстэрэ элбэх. Софья Максимова тохсунньу ыйтан Евсей Давыдовичтыын күн икки саҥарын атаараллар. Дьарыктара, кэпсээннэрэ үгүс. Евсей Давыдовичтан биһи олоробут, кэпсэтэбит, атахпытын кыратык массажтанабыт, уу иһэбит, эмпитин иһэбит, кыратык хороҕор аһатарга көмөлөһөбүн, уонна телевизор көрөбүт, ону-маны быһаарсабыт. Онтон бу үлэни сөбүлээн кирдээн дьэ кырдьаҕастарга иһин биир кыра ордук буоллахтара дии. Ону урук ньээҥкилигин дьү буоламмын иһин кыра опыппар буолан үчүгэй. Сытар ырыаҕа көрүү-истии үгүс түбүгү эрэйэр. Бириэмэ булан хаһаайыстыба үлэтин үмүрүтүү, бородууктала маҕаһыыҥҥа барыы, онтон да атын дьыалалары дьаһайыы кыл тыынынан быһаарыллар этэ диэн Нонна Евсеевна санаатын үллэстэр. Дьиэбэр икки киһини көрөр этим. Күнү быһа кинилэри кытары манна наар бэйэм эрэ алтыһан тахсар этим уонна аҕабын бу хайдах туруорарга, олордорго иҥин техникатын иҥин тугу да билбэт этим. Ол оннук үлэлиһи дьэн эрэммин бу бэйэм атахтарым ыалдьаллар, санным наһаа күүскэ ыалдьар буолбута күһүн. Ровно олох пределбар тиийэн истэхпинэ бу маннык көмө тиийэн кэлбитэ. Миэхэ үчүгэй баай кыргыттар түбэстилэр. Бастаан Татьяна Николаевна сылдьыбыта, онтон бу Софья Александровна сылдьар. Папа кинилэри кытары сразу контакт булбута. Лаппа хаҥарара элбээтэ, нууччалыы хаҥарар, барытын тугу барыта хаҥарар буолла билигин, ыйыттаххына эппиэттэһэр. Кырдьаҕас, кыаммат ыарыһах киһи эрэйин-муҥун, санаата түһэрин-тахсарын барытын тулуйар, ону ааһан көмөлөһөр, олоҕун чэпчэтэр идэни үлэлэригэр муҥура суох бэриниилээх уонна ис сүрэхтэн баҕаран туран үлэлиир эрэ дьон кыайаллар. Маныаха аҕа көлүөнэ көхтөөх уонна чөл олоҕун уһатарга туһаайыллар тосхоллор сүрүн оруолу ылаллар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.